Цӕгат Кавказы ӕртӕ регионы цы бирӕвӕрсыг центртӕ ис, уыдон райдайдзысты электрон хуызы фиддонты системӕйы кусын. Проект ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн 2019 азы кӕронмӕ. Фиддонтӕ хӕссыны ног системӕмӕ фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны, Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Стъараполы крайы. Финансон лӕггӕдты центртӕ ӕмгуыст кӕнынц Уӕрӕсейы постимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы Хуссар банчы разамонӕджы хӕдивӕг Александр Гостев. Иртасӕн гӕххӕтт, кадастрон паспорт, исбонадӕн гӕххӕттытӕ, суанг ма къӕйттӕ фидаргӕнӕн акттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 60 операцийӕ ӕмӕ паддзахадон лӕггадӕй фылдӕр райсӕн ис иу ран. Ныр та ма электрон хуызы дӕр, уыимӕ сӕ нымӕц дарддӕр дӕр рӕздзӕн. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕмткӕй райсгӕйӕ ивгъуыд азы ӕгас бӕстӕйы регионты бирӕвӕрсыг центрты рейтинджы нӕ республикӕйы уӕттӕ сӕ куыстмӕ гӕсгӕ сты фыццӕгты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг центрты кусджытӕ 250 000 хатты лӕггад бакодтой адӕмӕн. Уыдонӕй сӕ 90%-ӕй фылдӕр разыйӕ баззадысты лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадӕй. Раздӕры лӕггӕдтӕй ныр 32 скӕнӕн ис электрон хуызы, сӕ нымӕц та дарддӕр дӕр рӕздзӕн.